其实今天很想用中文讲道。Sebenarnya hari ini saya ingin sekali berkhotbah dalam bahasa Mandarin. 但是因为我们的主题是耶稣是我们的大祭司，然后圣经的经文也比较难，所以我觉得比较好我用印尼文讲道。Tetapi karena temanya adalah Tuhan Yesus sebagai Imam Besar Agung kita dan istilahnya mungkin cukup sulit, jadi lebih baik saya dalam bahasa Indonesia supaya lebih leluasa. Ya, 感谢主，因为我们的芬兰姐妹她什么语言都会，印尼文、中文、英文也会。Okay, 好，我们一起做一个祷告。Mari kita masuk di dalam doa. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepada Tuhan pada saat ini, kami mau merenungkan firman Tuhan.亲爱的天父上帝，在这个时候我们谦卑在你面前，要聆听你的话语。Kami datang ke rumah Tuhan hari ini karena perintah daripada Tuhan untuk menguduskan hari Sabat. 我们来到你的圣殿是因为你吩咐我们要把你的圣日分别为圣。Namun kami datang juga dengan satu kerinduan ya Tuhan untuk bersekutu dan menyembah Tuhan. 主啊，我们也是来到这里，我们有一种渴慕，就是我们能够与你一起团契，来聆听你的话语。Mau belajar firman Tuhan。我们要学习你的话语。Agar kami dapat melakukan apa yang menyenangkan hati Tuhan。好让我们能够做如何讨你喜悦的事。Dan secara khusus pengenalan akan Tuhan lebih baik。我们很希望我们能够更认识你。Hari ini kami mau belajar tentang keilahian daripada Yesus Kristus. 今天我们要学习神的神性。Keimaman daripada Yesus Kristus. 耶稣的祭司的位置。Berkati kedua hambamu ya Tuhan. 主啊，求你祝福你两位仆人。Agar kami dapat menyampaikan akan isi hati Tuhan. 好让我们能够同感应灵的把你的话语传讲出来。Terpujilah namamu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 主愿你的名得到至高的荣耀。奉靠主耶稣基督的名我们祷告。Amin. Amin. Sekarang kita akan membaca firman Tuhan dari kitab Ibrani, kitab Ibrani pasal yang keempat. 我们要打开希伯来书第四章。Kitab Ibrani pasal yang keempat ayat 14 dan 15. 第四章第14跟15节。Karena kita sekarang mempunyai imam besar agung yang telah melintasi semua langit, yaitu Yesus anak Allah. Baiklah kita teguh berpegang pada pengakuan iman kita. Sebab imam besar yang kita punya bukanlah imam besar yang tidak dapat turut merasakan kelemahan-kelemahan kita. Sebaliknya, sama dengan kita, ia telah dicobai, hanya tidak berbuat dosa.希伯来书第四章十四、十五节，我们既然有一位已经升天、升人高天尊荣的大祭司，就是上帝的儿子耶稣，便当持定所承认的道。因我们的大祭司并非不能体贴我们的软弱，他也曾凡事受过试探，与我们一样，只是他没有犯罪。Saudara sekalian, di dalam akan teks Alkitab kitab Ibrani pasal 2 sampai 9 banyak bercerita tentang Yesus sebagai imam. 我们看希伯来书从第二章到第九章很多传讲关于耶稣是我们的祭司。Dan di dalam pasal 4 ini dikatakan Yesus itu adalah imam besar agung.在第四章有说主耶稣是我们尊荣的大祭司。Saudara, kenapa Yesus bisa menjadi imam padahal dia bukan keturunan Harun? 为什么我们称耶稣为祭司呢？而他不是亚伦的后代。Dia bukan juga keturunan suku Lewi. 他也不是利未人的后代。Di dalam Alkitab keturunan Harun dan suku Lewi yang bisa menjadi akan imam.圣经有记载说，只有亚伦或者是利未人的后代能够成为祭司。Nah, saudara, kita lihat kemudian di dalam teks firman Tuhan yang lainnya, saudara, mengatakan bahwa Yesus punya keimaman itu adalah dari Melkisedek, peraturan Melkisedek. 从其他的经文我们也看到说，主耶稣被称为祭司是叫做这个麦基洗德的这个条例。Bukan Yesus sendiri yang mengangkat dirinya menjadi imam, tetapi Allah Bapa yang menunjuk kepada anaknya yaitu Yesus.
不是耶稣自己自称为祭司，而是天父这个指定他是祭司。Nah, saudara, kemudian apa artinya menjadi imam besar menurut peraturan Melkisedek? 照麦基洗德的这个条例一个尊荣的大祭司是什么？Imam ini pertama kali muncul itu di dalam kitab Kejadian 14. 我们看这个创世纪第十四章有这个祭司的位置。Di situ dikatakan saudara bahwa Melkisedek ini memberkati akan Abraham ketika dia pulang berperang. 我们看这个麦基洗德，他祝福当这个亚伯拉罕战胜的时候呢，回来之后麦基洗德祝福亚伯拉罕。Nah, nama daripada Melkisedek ini dikatakan adalah apa? Kebenaran, raja kebenaran. 麦基洗德的意思就是真理的君王。Dan juga raja damai sejahtera. 而且他是这个平安喜乐之王。Nah, makanya saudara Yesus sendiri di dalam dia menebus umat manusia menjadikan manusia benar. 所以呢，耶稣呢，他是救赎人类，好让人变为义。Dan mendamaikan manusia dengan Allah. 他使人跟上帝和好。Dan yang paling penting saudara kita lihat di dalam ayat yang ketiga ini.最重要的，我们是看第三节。Melkisedek dikatakan dia tidak berbapa, dia tidak beribu. 这里说麦基洗德他没有父亲，也没有母亲。Dia tidak bersisila. 他没有这个他没有那个就是家谱。Dia juga tidak punya awal dan dia tidak punya kesudahan. 他没有始，也没有终。Jadi saudara sekalian, Yesus juga demikian.耶稣也是如此。Walaupun Yesus punya bapa ya, Yusuf punya bapa Maria, tapi Yesus sebenarnya itu dari kekal sampai kekal. 耶稣呢，虽然他有父，可是他的是从永远到永远。Yesus dia adalah Alpha dan Omega. 耶稣是 Alpha 跟 Omega. Nah, saudara sekalian, disinilah kemudian kita melihat kesamaan daripada Yesus dengan Melkisedek. 从这里呢，我们可以看耶稣跟麦基洗德的这个相似。Nah, saudara, sekarang kita mau sama-sama belajar tentang apa sih ya artinya Yesus itu imam besar agung. Nah, 我们一起来学习所谓的尊荣的大祭司是什么意思。Saudara, imam punya tugas itu di dalam bait Allah, imam itu selalu membawa akan korban persembahan ke rumah Tuhan untuk bangsa Israel. 祭司的职分呢，就是把这个以色列人所献上的祭带到这个神的殿里。Mereka bangsa Israel berdosa, imam-imam ini bawa korban bakaran, bawa binatang, bawa merpati, ya, kemudian mempersembahkan untuk korban pengakuan dosa. 以色列人他们犯罪了，所以他们呢就这个献祭，他们的祭都是各种动物，可能是羔羊，可能是鸟等等。Namun, saudara, 然后这个祭司呢带到圣殿里。Setahun sekali, imam besar agung itu akan masuk ke dalam ruang maha kudus. 一年一次呢，这个大祭司呢把这个献，他会进入至圣所。Di bait Allah itu di bagian dalam, saudara, ada itu tabut perjanjian, kemudian ada tirainya. 在这个至圣所里面呢，就有神的这个。有神的这个耶柜 yeah. 然后呢从除了这个之外还有幔子把它盖住。Nah, saudara, untuk masuk ke sana hanya imam besar yang bisa masuk. 要进入里面呢只有大祭司能够进入。Dan bajunya biasa kita lihat ada 12 kotak di sini ya. 我们看他们的服装上有12个。Itu artinya dia mewakili akan 12 suku Israel itu di hadapan Tuhan. 这位祭司呢，他代表这个以色列十二个支派。Nah, dia akan bawa korban persembahan untuk dikorbankan. 他就是代替以色列人献祭。Nah, saudara, Yesus sebagai imam besar, dia juga mempunyai peran yang sama. 耶稣他成为大祭司，他也有同样的这个职分。Namun bukan hanya membawa korban.而他不只是献祭， dia sendiri menjadi korban. 他自己本身成为祭。Oleh sebab itu dia bukan hanya disebut imam besar, tapi imam besar agung.
所以呢，我们不称他只是大祭司，而他是尊荣的大祭司。Imam besar, saudara, setahun sekali masuk ke dalam ruang maha kudus. 大祭司呢，一年一次他来到至圣所。Namun di dalam Yesus Kristus, satu kali untuk selamanya. 可是在耶稣基督里面呢，就是一次就成了。Pengorbanan Yesus, penebusan Yesus itu sekali untuk selamanya di dalam kehidupan manusia. Yesus 的救赎呢，在人类的生命上呢，一次就完成了。Kalau dulu, saudara, dikatakan bahwa setiap kali manusia berdosa, dia harus ke rumah Tuhan membawa korban pengakuan dosa. 在旧约里，那每一次、每一年，他们都要到这个圣殿里面。Tapi melalui Yesus Kristus sekali dan sudah cukup dan sekali untuk selamanya. 经过主耶稣基督的救赎，一次就完成了。Dan hubungan kita, saudara, setelah kita percaya kepada Yesus, hubungan kita dengan Allah udah langsung terkoneksi. Kita punya hubungan langsung dengan Allah. 我们得到主耶稣的救赎之后，我们跟上帝的关系完全恢复。Makanya saudara, Yesus ketika sebelum dia menghembuskan napasnya yang terakhir, itu tirai daripada bait Allah itu terbelah. Yesus 在他在断气之前，那个幔子就是至圣所的幔子呢，裂为两半。Artinya saudara, kita manusia sekarang bisa langsung bertemu dengan Tuhan. 意思就是说，我们人类现在能够直接但跟这个至圣的神见面。Kita berdosa, kita bisa langsung datang ke hadapan Tuhan. 我们是罪人，我们承认可以在这个至圣的上帝面前直接承认。Tidak perlu lagi, saudara, melalui orang mengakui dosa kita, kemudian imam itu yang kemudian akan mengampuni akan dosa kita. 我们不再需要祭司来帮我们向我们赎罪。Saudara sekalian, oleh sebab itu kita harus meyakini siapakah Yesus. 所以呢，我们要非常的认识我们所信的耶稣是谁。Kenapa hanya Yesus yang bisa membawa manusia masuk ke sorga? 为什么只有耶稣基督能够带领人类回天家？Karena Yesus adalah Allah dan Yesus adalah manusia. 因为我们的耶稣他是上帝，他也是人。Di dalam akan pasal yang keempat tadi dikatakan saudara bahwa dia itu turut merasakan akan penderitaan pencobaan manusia. 在第四章里面说，他自己曾经也是跟我们一样，跟我们一起受过苦。Ya, jadi saudara bahwa dia itu merasakan apa yang dirasakan oleh manusia.他呢能够经历到，能够感受到人所感受的。Dia dicobai oleh iblis. 他也是受过魔鬼的试探。Namun dia tidak berdosa. 可是他没有犯罪。Dia ketika sebagai manusia dia capek, dia lelah. 当他成为人的时候，他也是跟我们一样会累。Dia tidak makan, dia lapar. 他如果不吃，他也是会肚子饿。Nah, oleh sebab itu dia punya kapasitas untuk mewakili manusia di hadapan Allah. 所以呢，他能够有这个身份来代替人类向神求罪。Harusnya saudara dan saya, kita yang harus dihukum. 应该是你我，我们都是罪人，我们应该受惩罚的。Tapi Yesus menggantikan kita. 可是耶稣竟然他代替了我们。Sehingga kita mendapatkan anugerah Tuhan, keselamatan kekal itu. 所以我们能够领受神的恩典，就是神所赐给我们的永恒的救恩。Saudara, sebentar lagi kita akan memperingati Jumat Agung. 再多几天我们就要一起来纪念受难节。Saya enggak tahu dasar iman kepercayaan saudara itu apa.我不晓得弟兄姐妹们，你们的信心程度到如何？ Mengapa saudara menjadi orang Kristen? 为什么你是基督徒？ Mengapa saudara mau ke gereja? 为什么你要来教会？ Apa dasarnya? 什么？你是基于什么来教会？ Saya pernah percakapan penggembalaan dengan seseorang yang akan dibaptis minggu depannya. 我曾经跟一位要洗礼的这个弟兄说话。Permisi tanya, kenapa mau
terima Tuhan Yesus dan mau dibaptis. 我问他, 你为什么要接受主耶稣, 而且你要受洗? Nah, dia bilang, supaya keluarga bahagia. 他说, 好让我们的家庭能够幸福. Nah, oh, bagus. 我说好. Apalagi? 还有呢? Supaya sehat-sehat selalu. 好让我们一家人都能够健健康康. Nah, bagus. 我说好. Ya, Tuhan bisa memberkati. 上帝会祝福你们. Terus, supaya kerja bisnis cuan. 好的，在工作上，在事业上都能够赚钱。 好， Sangti cufu ya, Tuhan berkati kamu. 好， Sangti cufu. Apalagi? 还有什么呢？ Dia bilang, udahlah musuh tiga aja cukup. 他说够了，够了，没有了。 Jangan banyak-banyak, nanti Tuhan capek. 他说不要太多， Sangti会 累的。 Saya bilang kalau cuma tiga itu saya enggak baptis kamu minggu depan. 我说，如果你的目的只有这三个呢，我是不要为你洗礼。 Kenapa enggak dibaptis? 他说为什么呢？ Saya bilang karena yang paling penting kamu belum sebut. 因为最重要的你没有说啊。 Apa yang paling penting, Musa? 什么是最重要的, Musa? Kamu harus bilang saya ini orang berdosa. 你要承认你是罪人。 Saya layak dihukum. 我是罪人，我应该受惩罚。 Yesus anak Allah datang mati untuk saya. 耶稣成为人子，来到这个世界上为我而死。 Dosa saya ditebus. 我的罪已经被赎了。 Sehingga saya mendapatkan hidup kekal. 所以我能够领受 救恩。 Nah itu yang paling penting, saudara. 这个是最重要的。 Nah saudara, saya nggak tahu saudara ada itu enggak dasar imannya? 那我想要问弟兄姐妹们，你们信主是不是有这样的基础？ Kalau dasar iman saudara itu mengaku saya orang berdosa, maka saudara punya kerinduan untuk tidak lagi terus menerus berdosa. 如果你的信心是罪，承认你是罪人，你已经得到神的救赎。 那你已经不会不断的再犯罪了。 Yesus sudah menebus saya dari dosa, saya harus hidup benar. 耶稣已经救赎了我，我应该是活在真道上。 Maka hidup kita itu sebelum dan sesudah percaya Tuhan ada perubahan. 那我们的生命应该是还未信主之前跟信主之后有所差别。 Nah, permisi tanya Bapak Ibu, hidup kalian ada perubahan enggak sebelum dan sesudah percaya Tuhan? 请问弟兄姐妹们，当你们信主之后跟你们未信主之前有差别吗？ Ada orang yang dia tahu ya gitu, dari lahir udah Kristen. 有一些人呢，一出生他就是基督徒了。 Ada siapa yang dari lahir udah Kristen? 在这里有吗？ 一出生就是在基督徒的家庭。 Begitu lahir kan langsung menyanyi lagu Kristen ya. 一出生就可以唱基督教的歌。 Haleluya, haleluya, gitu ya, langsung nyanyi. Nah, tapi kapan lahir barunya? 那你什么时候真正的 重生呢? Waktu lahir kan belum tahu, belum mengaku saya orang berdosa. 当你出生的时候，你还不晓得，所以你不知道你是罪人。 Kapan saudara percaya saya orang berdosa, saya butuh keselamatan di dalam Yesus Kristus? 什么时候开始你自己觉悟到自己是罪人，你需要主耶稣基督来救赎？ Kalau saudara nggak tahu, wah jangan-jangan ya, sorry, belum lahir baru loh. 你如果还不知道的话，我很担心，很抱歉的，我说，可能你还没有信主，还没有重生。 Harus tahu kapan saya lahir baru, saya terima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. 你要知道说什么时候你已经开始接受主耶稣成为你的救主。 Ada orang yang percaya Tuhan sebelum percaya Tuhan, sesudah percaya Tuhan, hidupnya enggak berubah. 有一些人他已经信主跟他还未信主完全没有改变。 Dulu suka marah-marah, sekarang tetap marah-marah. 以前很喜欢骂人，现在还是一样很喜欢骂人。 Di dalam keluarga, suami istri tetap bilang, ah dia tidak berubah. 在家里，他的家人说他都还没有改变啊。 Nah, orang ini dia punya lagu favorit, saudara. 这个人呢，他有一首，他喜欢唱的歌。 Di gereja dia paling suka satu lagu. 在教会他最喜欢唱这首歌。 Yesus Kristus, 永远不改变，我也不改变，我也不改变。
Dia akan menyanyikan bahwa Yesus itu selamanya tidak akan berubah, Tuhan dan aku Yesus, juga tidak akan berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, saya juga, ya kan? Tuhan Yesus mau berubah bagaimana, saudara? Tuhan Yesus semua kaipian. Jadi kalau kita punya dasar iman ini benar, saudara, kita pasti ada perubahan. 如果我们信心的基础是正确的话，我们一定有改变。 Nah, saudara, saya ingin mengaplikasikan kebenaran ini ke dalam hidup kita hari-hari. 我很想把我们所认识的这个真理呢，应用在我们每天的生活中。 Ketika kita memperingati Jumat Agung nanti, saudara, apa arti kematian Yesus bagi saya? 当我们纪念这个受难节的时候，主耶稣基督死在十字架上。 对我有什么意义? Kenapa Yesus Allah harus mati? 为什么上帝他必须死? Dan apakah di luar Yesus Kristus ada keselamatan? 是不是除耶稣基督之外有救恩? Di dalam agama apa, ajaran apa yang bisa menyelamatkan kita kecuali Yesus Kristus? 除了耶稣基督之外，其他宗教能够这样做吗? Hanya Yesus yang bisa jadi korban penebus bagi kita. 只有耶稣基督配得成为我们的赎罪祭. Karena Yesus punya dua natur, satu pribadi. 因为他有一个位格，有两种本性. Dia adalah manusia 100%, dia Allah 100%. 他的特质就是他是全人，他也是全神. Jadi dia bisa mewakili Allah di hadapan manusia. 他能够代替上帝在人面前. Dia mewakili manusia yang berdosa ini di hadapan Allah. 在上帝面前他能够代替人. Itu baru bisa dia sah. 所以呢，他能够正式的成为我们的宗教. Dia mati sebagai manusia menggantikan manusia. 他呢是成为人，然后为人而死. Cuma dia tidak berdosa sehingga dia itu menjadi korban yang kudus. 因为他没有罪，所以呢，他成为一个圣洁的罪. Saudara, menjadi perantara ini itu tidak mudah. 成为一个中介不容易. Ya, Yesus dia Allah, dia manusia, dia sah. 耶稣他是上帝，所以呢，他可以赦免人的罪. Saudara, menjadi penterjemah ini tidak mudah. 成为翻译员也是不容易. Saya waktu Rabu udah khotbah sedikit, jadi ulang sedikit. Ya. 礼拜三我曾经讲过, 今天可能我重复一点点. Dia tidak hanya perlu ngerti bahasa. 翻译员呢，他不只是要明白语言。 Dia harus ngerti budaya. 他要明白这个背景, ya, 就是文化背景。 Konteksnya dia harus tahu semua. 当时的状况, 这个讲员要讲的是什么? Saudara, kalau bahasa Indonesia bilang pakai baju, 印尼话, pakai, ya. 如果说, 穿衣服, ya, pakai, 就是用. Kita kasih masuk di Google Translate, pakai, keluarnya use. Pakai, ya. Juga ini hua pakai, justru yang. Tapi kalau Mandarin pakai, kita masih bingung ini apa terjemahnya. Juga di 中文的话呢, ya? 那个用呢, 用在不一样的地方呢是不一样的用词. Pakai baju, pakai ngomong apa? 比如说我们穿衣服, 我们不是说用衣服, 可是是穿衣服. 穿, ya. Pakai arloji. 我们戴手, 这个手表. Bukan yong. 我们不会用, 我们不会说用手表. Ya. Apa lagi? Ya. Pakai selimut. 或者是我们盖被单. Kai lagi. Bingung, jadi yang mana yang benar ini? 所以呢，我们用是不一样的用词. Chuan, tai, yong, kai, udu, banyak sekali. 有很多用词. Ya. Apalagi itu yang di radio Cakrawala ada bilang, di mana Tanjung Duren itu ada babi se yang enak, ya. Saya udah dengar bertahun-tahun iklan itu tapi belum pernah pergi cari. 我常常听这个广告, 可是我还没有去试过. Terus dia bilang begini. 他是这么说的. 你吃了你会上牛. Naik sapi. Apa? Naik. Hah? Iya, sang new kan? Ketagihan. Iya. Bisa ketagihan. Tapi kalau kita sang new kok bisa naik sapi sih?
bingung kan? Jadi, jadi,所以它的用词不一样。 就是刚才说你会上瘾的话，就是说，就是 ketagihan. Nah, ada satu lagi, saudara. Kalau orang Chinese memuji, dipuji orang ya, begini, ada laki. 如果中国人他被人家就是称赞的时候， ada laki-laki ngomong ke seorang wanita, kamu cantik sekali. 有一个男的，他跟女的说，你很漂亮。 Jadi penterjemahnya terjemahin. 翻译, ya? 翻译员是这样翻译的。 你很美， kamu cantik. Ya, 你很漂亮。 Nah, ini wanita jawabnya apa? 这个女的要怎么说呢？ Nah, orang Tionghoa kalau dibilang cantik dia jawab apa? 中国人是怎么回应的？ Bilang apa? Hah? Bilang xie xie. 哪里哪里？ Enggak kan? Bilang apa? Nali. Ya, penterjemahnya terjemahin balik. Where. Di mana? Eh, orang ini bilang seumur hidup baru sekali ini saya puji orang cantik, dia tanya ya mana cantik. Ah,这个人会觉得莫名其妙，我是第一次跟人家说你很漂亮，他竟然问我在哪里漂亮。 Jadi dia bilang your eyes beautiful. 哇，你的眼睛很漂亮。 Nanya lagi, nali. 那你的又回应说哪里哪里。 5-6 kali semua udah dipuji, akhirnya dia bilang aduh lah, tanya semua nih. 5-6次已经称赞了，他还一直说哪里哪里。 那他们意思是说在哪里？ Akhirnya dia bilang, ayah, the whole body from your head to your toes, you're beautiful. 结果他说，你一身都漂亮，从你的头发到你的那个下根全部都是很漂亮。 Dia pikir udah selesai kan semua udah kan? 他以为说已经解决了，我已经说全部漂亮了。 Tapi masih juga nali. 可是那个人还是说哪里哪里。 Udah semua masih nali. 已经说全部漂亮了，他还是说哪里呢？ Nah, ini saya alami, saudara, waktu saya di Taiwan belajar Mandarin. 我在台湾我学中文的时候。 Satu hari Sumu datang ke kelas, lausunya bilang, Ruifo, 你今天穿的衣服很美。 那个有一天师母跟我一起来到班上，那我的老师他称赞我的太太，他说师母你的衣服很漂亮。 师母 bilang, sih, 老师。 师母 说, 谢谢。 老师吧，不可以讲谢谢。老师 bilang itu tidak boleh bilang sih. Semacam. Jadi harus bagaimana? Nali. Harus jawabnya nali. Kan sudah bilang ibunya yang pialnya, ya ibu yang pialnya, masa nali lagi. Jadi saudara, ini budaya. Jadi, nah, 这个都是文化。 Sama kan, mirip sama orang Indonesia ya. 就像印尼人. Kalau Indonesia itu ibu-ibu masak, kita bilang, aduh bu, makanannya enak banget ini. 我们常常会说, 哇，太太，你煮的食物很好吃. Ayo, ibu-ibunya jawab apa? 普通的姐妹们会怎么说? Enggak lah. 没有啦。 Enggak lah, mana? Mana kan sama juga, mana? 那中国人会说, nali. 那印尼人会说, enggak lah. Itu biasa-biasa aja, masa sembarangan. 普通通的。 Saudara, itu bukan rendah hati loh, itu sombong. 其实那并不是谦卑, 那是高傲. Sebenarnya mau rendah hati kan, enggak lah, sembarang aja masak, tapi itu sombong. 有时候你们会说, 没有啦, 这是我乱煮的. 乱煮 aja cuma 好吃, gitu loh. Sembarang masak saja begitu enak. Ya, sembarang masak aja udah begitu enak, apalagi gue benar-benar masak. 那如果真正煮是会怎么样的味道? Jadi itu sombong. 那就表示说, 你高傲啦。 Nah, tapi ini budaya, Bapak Ibu, 这就是我们的文化。 Jadi, Yesus ini dia Allah, dia manusia. 耶稣他是神, 他也是人。 Jadi dia betul-betul bisa mewakili manusia di hadapan Allah. 他真的能够代替人, 就是在神的面前他可以代替人。 Yang kedua, saudara. 第二, setelah kita tahu Yesus ini mati untuk saya, 当我们已经知道说耶稣是为我而死， kira-kira berapa nilai daripada salib Kristus itu untuk kita? Nah, 对我来说, 神的十字架, 耶稣的十字架是有多昂贵呢？ Pengorbanannya itu terhadap kita berapa besar yang kita bisa rasakan? 我们能够经历
觉悟到说他为我们的牺牲有多大。Adakah kita kemudian membalas saudara mengasihi Tuhan dengan sungguh-sungguh? 是不是我们有那个渴慕来很真心很诚意的能够回应主给我们的爱呢？ Bagaimana kita membalas kasih Tuhan itu dalam hidup kita? 我们如何的回报神这么何等的爱在我们的生命中？ Saudara, kemarin saya lihat ada satu video dua mertua dengan menantu ribut. 昨天我看了一个视频，就是这个家婆跟这个媳妇，他们有一些斗嘴。Yang mama ngomong sama anaknya yang laki gitu ya, pilih mama atau pilih istri? 那个妈妈呢，就向他的儿子说，你选妈妈还是选太太？ Istri bilang, pilih istri atau pilih mama? 太太说，你要选太太还是选你妈妈？ Yang laki pusing. 这个男的他觉得很头昏。Akhirnya dia bilang begini. 结果他是这么说。Mama sudah membesarkan saya sampai hari ini. Mama 已经把我生出来，使我养大。Nah, saya kedepannya saya perlu istri. 以后呢，我是需要我的太太。Yeah. Mama sudah menjaga saya, membiayai semua kehidupan saya sampai hari ini. Mama, saya nggak ada hari ini kalau bukan mama. Mama 已经养我从小。到现在，如果没有妈妈，我没有今天。Ya, mama mengajar saya dari kecil sampai besar untuk hormat orang tua. Mama 从小到大教导我，让我当我从小到大的时候，妈妈教导我要尊重年老的。Saya butuh istri untuk mengajar anak-anak saya juga untuk menjadi orang seperti mama ajar saya. 我需要我的太太，我需要一个太太来教导我的儿女们，好让他们也能够学习如何的尊重他们的父母。Jadi ceritanya singkat cerita, suami itu bilang, saya butuh dua-dua. 所以呢，我需要两位。Saya butuh mama, saya butuh istri juga. 我需要妈妈，我也需要太太。Saudara, berapa banyak kita menghargai jeri lelah daripada orang tua kita bagi kita. 我们怎么样来这个评价我们父母对我们的牺牲？ Ada ya kalimat mengatakan seorang ibu bisa membesarkan menjaga 10 orang anak, tapi 10 orang anak belum tentu bisa menjaga seorang ibu, betul tak? 有一些人会这么说，一位母亲她可以养大十个孩子，可是十个孩子不能够养一个母亲。Artinya apa saudara? Anak-anak sekarang itu tidak hormat kepada orang tua. 就是说现在的儿女们，他们不尊重。不爱他们的父母。Saya ingat kembali papa saya. 我记得我的父亲。Papa saya tahun 2007 sudah meninggal. 我的父亲是2007年。Saya ingat waktu kecil, saudara, papa itu kerja, dia naik boat, itu pergi ke pulau-pulau waktu itu di Maluku, pergi beli kopra. 我觉得我的爸爸我记得以前我爸爸他是坐在小船上，从一个岛到另外一个岛，甚至到马鲁古，他去买那个。椰缸。椰干呀，コプラ。啊 ，saudara, dia itu nggak bisa renang。其实爸爸不会游泳的。Pernah kapalnya terbalik。他的船曾经翻过。Dia selalu pakai pelampung。他都是会带救生衣。Saudara, kita ingat seorang ayah begitu giat bekerja cari uang bahkan membahayakan nyawanya untuk anak。我们看一位父亲，他这么殷勤的。他这个寻找这个金钱来领养来养他的孩子们。Ah, sama, mama juga begitu. 母亲也是这样。Ya. Nah, kemudian sekarang mama di masa tua bagaimana? Nah, 现在妈妈她年老了，我要怎么对待她？ Bagi saya, saudara, kalau kita punya keadaan lebih baik dari orang tua kita, kita berdosa. 对我来说，如果我的状况比我母亲的状况更好，那我犯罪了。Kita ada mobil, ada dua tiga mobil. 我有两三个。汽车啊，不是我kita kalau kita， 我有这一辆。比如说我们哈有两三辆汽车。啊 ，orang tua kita tidak serumah dengan kita， tidak punya mobil dia。我们的父母他没有，他们没有汽车。Mau keluar minta tolong kita antar， oh nggak bisa， saya sibuk， anak saya mau les， anak ini orang tidak ada kendaraan untuk orang tua。他们要出门，我们说啊，汽车不够，我的孩子要补习，要去学校等等。Kami saudara saudara ya， mama kita kasih satu mobil satu sopir。
我们呢，弟兄姐妹哈，我们都是合在一起，我们让妈妈有一辆汽车，有一个车库。Dia jarang-jarang keluar, kita tidak mau tahu. 我们不虽然可能他很少出门，可是我们不管。Pokoknya dia mau keluar, dia ada mobil, ada sopir. 只要他要出门，他就有汽车，有车夫。Dia pergi gereja hari Minggu, dia pergi persekutuan Kaleb hari Jumat, dia ada mobil.他礼拜天他要去教会，他有汽车。然后，比如说礼拜二他要到家乐团去，他也是有汽车，他有自己的自由。Makanya banyak temannya. 所以他很多朋友。Ya, komisi Kaleb punya ibu-ibu. Miaoli, 你接我呀 ，Miaoli, 你接我呀。啊，家乐团去的姐妹们都很喜欢跟他在一起，因为他可以接他的朋友们。Ya kan? Tu dia bang, Miaoli, ini home ya, home ya. 他们说你很好命，跟我妈妈说。Kita ini mau keluar, aduh susah, tidak ada mobil. 啊，我们要出门这么辛苦，没有汽车。Ayo, itu mamanya siapa ya? 啊，是谁的妈妈呢 ？Ya, tidak punya mobil mau keluar, nah.Jadi saudara kita itu harus memperhatikan orang tua. So, ini, 我们必须照顾我们的父母。Mama saya suka makan strawberry. 我母亲很喜欢吃这个 strawberry. Waktu saya pulang Surabaya, saya pergi supermarket sama dia. 有一天在试水的时候，我到超级市场。Dia lihat itu strawberry yang gede-gede, saudara. 他一直看这个草莓哦，大大的。Saya lihat di sini juga ada di food hall di Grand Lucky ya, yang besar-besar yang satu kotak cuma isi 12. 大在这个超级市场就会有哦，它一盒只有12个。Permisi tanya berapa itu harganya? 请问你们知道价格多少吗？Murah nggak? 便宜吗？25,000ya? 25,000是吗？500,000, 600,000 ya? 500,000, 600,000. Mama, mau makan? 你们吃吗？Mahal, mahal. Wah, how good ya, aku buka ya. Ambil saja. Mama, ni cuna, hola. Saya beli 500,000, 600,000, saya enggak jadi miskin. 我买了这个，我并不变成贫穷。Ya, mending mama senang suka. 最重要的是妈妈很高兴就可以了。Sudah, taruh di troli. 放在这个篮子里。Sampai dikasih, meme saya lihat. Ya, kan, kumpul mau bayar.到了这个到了房间的地方，妹妹那个妹妹说 ：“Ko, itu harganya tahu nggak berapa？” 哥哥，你知道那个是多少钱吗 ？Iya, 600,000. 我说知道，600,000。Mahal sekali itu. 啊，那个是很贵的啊。Iya, mama mau makan nggak apa-apa。我说妈妈喜欢，没有关系啊。Dia bilang, wah, beliin saya juga dong. Eh, nah, aja lu mah. 他说，那哥哥你也买给我好了。Kalau mama okay.就够买给妈妈 ，OK。Lu beli sendiri。那你要自己买。Nah, saudara itu sama orang tua。那就是我们怎么样对待父母。Yang membesarkan kita。他们已经把我们养大。Bagaimana sama Tuhan yang mati untuk kita？ 那这就是我们对妈妈的回应。那我们对上帝，他为我们而死，我们是怎么样对待他呢？Hari ini membalas cinta kasih Tuhan。我们今天怎么样来回应？他对我们的爱呢？ Ada hidup benar di hadapan Tuhan? 是不是我们已经活在正道上？ Ada melayani Tuhan? 是不是我们好好的服侍他？ Ada memberi kepada Tuhan? 是不是我们已经把自己献给主？ Mari kita renungkan, saudara. 让我们来好好的思考。Ya, Jumat Agung akan tiba. 不久我们就要纪念受难节。Sekali lagi selidiki.Dasar iman kepercayaan saya. 再次，好让我们自我检讨。我们要知道我们信心的基础是什么。Kenapa saya mau jadi orang Kristen? 为什么我要成为基督徒？ Berapa nilai salib itu bagi saya? 对我而说，那个十字架是有多少的价格？ Bagaimana saya membalas kasih Tuhan itu dalam hidup saya? 我要如何从在我的生命中回报神对我的爱？ Kita berdoa.让我们一起来祷告。Tuhan tiada kata yang cukup untuk mengucap terima kasih buat Tuhan。主啊，没有任何话语能够足够表示我们对你的感恩。Tidak ada cukup harta kekayaan yang bisa menggantikan membayar keselamatan yang Tuhan sudah berikan pada kami。没有任何财富足够来回报你所赐给我们的救恩。
Ajar kami ya Tuhan untuk selalu bersyukur kepada Tuhan. 主 啊, 求你帮助我们, 让我们能够常常向你感恩。 Ajar kami untuk mengasihi Tuhan lebih sungguh lagi. 求你教导我们好, 让我们更认真的, 更真诚的爱你。 Tuhan bantu kami agar kami juga boleh mulai belajar melayani Tuhan. 主 啊, 求你帮助我们, 给我们机会, 能力, 让我们能够更好地服侍你, 让我们能够开始学习服侍你。 Bahkan seluruh hidup kami ya Tuhan. 甚至我们能够把我们全部生命都献给你。 Karena Engkau telah memberikan hidupmu bagi kami. 因为你把你的生命已经赐给我们。 Kami berdoa memohon di dalam nama Tuhan Yesus penebus juru selamat kami. 我们祷告祈求是奉靠主耶稣基督我们的救主. Imam besar agung kami. 我们尊荣的大祭司. Amin. Amin.